Agoo maŋtsɛmɛi kɛ manyɛmɛi, Ablade abii, miiba nyɛdɛŋ omanye, kɛ nyɛbaana mi yɛ biɛ nɛɛ, Nii John ni. Ŋmɛnɛ miifee apuyoo. What? Kaa disappoint Ga woman. Kɛ okɛ Ga woman fee plan, ni plan jaje, ni ekolɛ onyɛ kpɛ enɔ ni obaada lɛ shi, aloo eshɛ ni obaala lɛ nɔ, onyɛ kpa nɔ, but problem ni. I'm coming to heart this right now. Ganyoo, ni ekɛ bo efee plan, ni plan succeed, ni etee etswa bo, ni ebi bo eshɛ, ni ekɛ amɛyaa lɛ. Bo kwɛ nɔ, kwɛmɔ nii. First, amɛbaatswa bo. Amɛbaatswa bo kpɔŋ show ɛ. Ganyoo, kpɔŋ show ɛ. Ganyoo, Ganyee. Naa mi po, kpɔŋ show ɛ. Dede nama nɛɛ po lɛ, ntsɛ nyɛ kpa nɔ ɛ. The last nama mɛni, 2210. Dabi. Kɛ miya school, chale. Bo awo. Ma try 225 makwɛ. Oh, 077 727 222. Egbɛ. Eya, ekɛ kun eya. Yeah, hello. Hello, Adokwɛ, mi ee. Mi. Nyɛ jogbaŋŋ, ni bo hu ojɛ, te otee, te otee. Mikɛɛ mitswa, mabi nyɛ shi. Nyɛ, mibi oshi, miya ee. Mitao maya. Oh, nyɛfee nii. Nyɛfee, da, mabi bo nɔ ko. Bɛ nyɛ biɛ ni okɛ yamale. Miyamale eha bo ni onyɛ ona shika ko. Ehewɔ mitao mabi akɛ, ni miyamale ni shika ba, enyɔ ma mi yɛ shika mli. Oh, awula nɛɛ ebu ee, mi nɛɛ eka ti mi. Ele bɔ ni ekɛfeɔ nii. Mi apuyoo kɛfeɔ nii. Ele bɔ ni ekɛfeɔ nii. Matswa. Bɛ eka ti mi. Bɛ eka ti mi. Mɔ ni nyɛfee azan, ni mɔ ale nakai shika, matswa lɛ. Ele bɔ ni ma. Matswa lɛ kɛlɛ akɛ naa. Nyɛ ojo watswa lɛ. Dia, dia, shika, dia. Ntsɛ nama ni ntsɛ mɔ kwɛ. 024 447 743. 3 3 3 3 3 3 3, last number. 339, yeah. Matswa. Egbɛ kun, eya, eya. Hey, hello, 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 hello. Ofainɛ, mi apuyoo nɛ. Ofainɛ, ole mi shi mile bo. Mile bo moŋ, mile bo too shi nyɛ ni na bo. Yoo. Misumɔɔɔ mafite credit. Ejaakɛ kaplɛ nyɛ ko. Mitao makɛɛ bo akɛ nyɛ, naa, nyɛ, owatswa bo ojo ee. Minyɛ nduɛ ni mikɛ lɛ ba jɛi. Eba ni eba wie nibii komɛi naa. Amale mi ee. Amale ni wɔ shika do kan lɛ, ya nɔ. Ojo obatswa bo ee. Wɔ mi jɔ anɔkwale. Ni kɛ police akpa ta wɔ mi. Ya. No wa. Eshia, eyɛ jɛi lolo, shwane finti ni, eyɛ jɛi. Mikɛ lɛ wie bianɛ nɔ, ya nɔ amɔ lɛ. Onu. Kɛ bi bo kaakɛɛ shi mikɛɛ bo. Kaakɛɛ shi mikɛɛ bo. Mitaoɔ sane. Ni kɛ oya, shika yɛ diɛŋtsɛ, magba bo nɔ ko ni kɛɛ mi yɛ bo we. Kɛɛ mi nibii gbonyi, nibii ni ofeɔ fɛɛ, kɛɛ mi fɛɛ wɔle. Ya nɔ awo shika yɛ, onu. Kɛ owa biɛ. Miida bo shi. Okay, oh. Kaashi gbɛ, nɔ fɛɛ nɔ tɔ nɔ le, nakai nyɛ makɛɛ bo fɛɛ. Makɛɛ bo fɛɛ. Oh, efee kom doko, efee kom doko. Shi misumɔɔ sane oo. Bo ee, nama nɛ. Oo, kɛ nɔ ko anyɛ okɛ mi agba sane. Anyɛ okɛ mi agba sane nɔ. Onu. Miida bo shi oo. Bye. Ashia. Okɛba 50, okɛba mɔ tu. Tu ni kɛ shika ba. Oba cut the phone awo mi. Ejeee mi apuyoo. Ebaafee bo ŋmɛŋmɛ. Ani kɛ jɔ awo mi awo lɛ mo. Ade. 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 Ash. Awo. Ash. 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 Aye, aye, aye. Aye. Nɔ ko kɔla, kpɛ du akpatsɛ. Eish. Enya, enya ko kwraa. Ai. Ai. Baaye nɔ ko mli, baaye tswa tɛ. Baaye, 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 baaye. Lele kwa, lele fi oye. Tsotso, tsotso, alemo. Baaye. Awo. Kwɛ, naa, kɛ nyɛbawa biɛ nɛɛ, kɛ police mɔ lɛ lɛ eko, kɛ nyɛwa biɛ nɛɛ, kɛ nyɛye shɛ.